Eqqarsaatikka amerlasoorujussuupput. Taava kisianni eqqarsaatinni immaqa ataatikkoortippakka qamuuna nuannaarneq, ilorrisimaarneq, kisianni aamma pissaganeq, ernumanerlu, taakku ataatikkoortittorujussuuakka. Uani ullut kingulliit ingerlaarnitsinni akunnerit kingulliit pingasut sisamat avilluta ingerlaaratta, uilerlusi siulliulaarluta. Taava Malik illillu kingulliulaarlusi. Aqqutaaq arlaleriarnikuugakku tappavani qerrup tungaani alanngorsuup nunaata tungaanut kuikariartornerata tungaanut tassani paasivara tassa apuutiliivilluta. Taava tassanngaanniit Tunumut qiviallattaasarpunga ilissumut killinnersut qujanartumik suli takusarlusi ajorpasinngitsusi. Aamma uppernarseqqiinnarpara pinngortitarsuarput qanoq peqqarniitsigisinnaasoq ulloq taanna kingulleq ingerlaaratta sialuk anori timertaaq misissuinnanngorluni ingerlaarpugut. Kisianni aamma suli tupigineruara timerput qanoq naleqqussallaqqitsigisoq taama atuaqaraluarluta. Timerput qanoq nukittutigisoq aamma uppernarseqqippara sila qanoq ikkaluaraangaluni taava piumassuseq qamuuna suminngaanneersimanerpoq taanna takkuttarpoq. Soorlulusooq nukissanik ekstranik tunineqarluni ingerlaarpugut ullut kingulliit pausinngiulluta akunnerit tallimat ingerlaarfigaarput. Taamaammat eqqarsaatikka amerlasoorujussuupput taakku eqqaareernittut nuannaarneq pissanganeq ernumanerlu ataatikkoortippakka kisianni qamuuna oqiliallattorujussuuvunga apuutereerluta tassa paasillunga aamma ilissi ajorasi apuuttusi. Pilersaarutitsinni ulloq taanna allaanerulaaraluartoq nuannersorujussuarmik apuuppugut. Qujanartumik. Tikikkiartulernerput suli aqqutaaq naligakku, aatsaat misilikkakku, taava una ingerlaqatigigakku, kingulleq immaqa 15 kilometeri marluinnaalluta, ilagut kingulliulaarmata. Taava aqqutaaq tamaat aperisaqattaartarakku, qassit procentiinnanngornersoq apuunissatsinnut. Taava immaqa oqarami 80 procentimik killippugut. 20 procentiinnanngortut apuunissarput. Silatsivaqiisakkama qanillisugut. Ammukarusaarpugut oqarami qimmukajaqqinnavianngilagut qummukajarsakkoornikuulluta. Ammut ingerlanitsinni 20 procentiinnanngortoq. Eqqarsallilluni ilumut tassa apuutilerpugut. Soorluluunniit apuuttussaanikuunani aqqut takingaarmat pikkunarsuarami ullut kingulliit sialussuarmat. Qiiagama qasullunga singernikka annernarlutik ukortakkalu sukangarsuataarlutik. Soorlu anniaateeqqat arlaliugamik taava ila aqqut takersoq. Soorluuna apuuttussaanikuunani taava 20 procentiinnarmik oqarami. Silatsivaqigama apuutilerpugut. Taava eqqarsaatikka soorlu kingumut qiviarpunga suunuku aqqusaarnikuugiga. Nuannersuataarpoq kisianni aamma qasunarsuataarami nammattagaq uannut qasunarnerpaagami. Taava qiianertut misigut soorlu qamuuna ilukkut. Qiiavunga tassani uulillunga kisianni soorlu qamani malugisinnaallugu qiiamerlunga apuutilerpugut Sisimiut aaneralaaq. Taava kisianni imaallunga qanorlu uanga illoqarfinnut apuukkaluaruma qanormita misiginarsimassava. Sisimiormiulluni nuannissaqaaq angerlamut apuutilerluni ilaquttat ikinngutillutik tikinnissamut utaqqisut. Kisianni uanga ilaqutaqannginnama, kammaqarpunga ataasiakkaani. Kisianni naligakku utaqqisoqarnersoq. Taava taannartaa imatut pilerinarpallaanngikkaluarpoq, kisianni aamma pilerinarnerpaaneruvoq. Apuunissaq pisorujussuarnikuulluni. Taava filmiliortorput takorloorsinnaallugu qanoq misigisimassanersoq. Pilluarnarunartoq uniinnangajannikuulluni ingerlarsuunartoq. Tulluusimaarnarsuartut misiginarluni. Taava kisianni uanga soorunami aamma tulluusimaarpunga imminut taama unammillersinnaagama. Aatsaat taama takitigisumik pisullunga soorlu tunniutiinnarfissaqanngitsumi. Pikkunaq. Taava apuukkiartornitsinni Grusvejimik pigatta immaqa apuunissatsinnut 2 kilometeriinnanngortoq. Aqqusinermik pigatta nilliavugut. Waa! Akisuatilaarlunga qeqqa. Ja! Nuanneq. Taava apuutileratta apuuttarfimmut ineqanngingaarami. Sumut apuuttarpat? Tamaanga. Nå, okay. Taava eqissuataarpugut Juunalu. Naammassivugut. Soorlu kammagisuataarpugut Juunalu. Soorlu kammagiinnerput nukittoqqiinnarluni. Taamarujussuaq misigisaqarnikuulluta. Pilluarnaqaaq assut, oqaasertaleriminaappoq taamarsuaq annertutigisumik pisunnikuulluni naammassilluni. Immaqa misigisanni uanga nuannernerpaavoq taanna pisunnerput, misigisarpassuit. Ima massakkumut ippassaq apuuppugut, misigisagut amerlangaarmata suli tamarmik iluamik qanoq taasarpaat. Suli eqqarsaatiginissaat inissaqartittariaqarpasippakka soorlu isertilluarlugit soorlu ilumut qanoruna misigisimasunga. Maannakkut oqiliallaqqavunga timiusut kisianni oqimaappoq, kisianni soorlu ila misigisagit amerlangaarmata suli iluamik tunngilanga. Taava ilimagivara ulluni tulliuttuni suli pilluarneq takkuttassasoq. Ilumut taamarujussuarput illoqarfimmi pisunnikuulluni. Ingammik eqqarsaatigivara soorlu una Kangerlussuarmiit Sisimiunut pisunneq. Nunarput angisoorujussuuvoq. Unavaraakasik pisupparput, soorlu immaqa nunarput 0,1 procentia. 0,1 procent ingerluni immaqa kisianni. Taakku nunarput ila angeq tupinnaq, tupigusuunaavinnikuuvunga aqqutaa naallugu. Ingammik apuutilertoq soorlu sumiinnikuulluni. Kisianni nunatsinni. Tikikkiartornitsinni assut siallerlunilu anorlerami taavalu filmiliortorpugut ingiaqatigigakku aqqutaa kingulleq. Tassa eqqarsaatigineruara apuunnissarput erinigilerlugu, naggataatigut aamma qiianarsigami. Taavalu filmiliortorput ulloq taanna kingulleq assut qasugami ila taamaammat ernumagilaarlugulu arlaatigut nillaallassanersoq, tassami qaasartorujussuugatta atisagut ila taavalu ajunngitsumik apuutikkusullugu. Taava kisianni oqaluut aqqutaani arlaanni aperillattaarlugu qujanartumik nikallungarpasinngitsumik akisarami taanna assut toqqissisaatigalugu taavalu tassa qerrutigut amukalerluta tassa aperima filmiliortoq qassit tiimit suli amigaatigineripput, tassa oqarfigalugu 2 tiimit missaa qaangiupput, qujanartumik ingerlalluaratta, aamma sila taamaatsillugu uninnganissaq ila qiianarnermik ingerlaniinnaavikkatta. Taava tassa kisianni Alanngorsuup tungaanut taanna takinaalaarpara immaqa sila tujorminariarmat. Kisianni tassa imeqarfik Oqummiannguup Tasia tikereerlutigu tassa oqiliallallunga filmiliortorpullu tanngassimaakkullugu aqqussuaq tamaat ila timersortartuunngikkaluarluni naammassileraa tulluusimaasullugu. Taava tassa ilaquttagut sianerfigivagut taava tassa qimmeqarfimmut pilerluta ilaquttakkua siulliullutik takkukkamik immaqa nillialerlutillu tassani killitsitallappunga oqiliallallunga. Innajuattuumik aallariartulaaratta taanna nuannersimeqqaarpoq. Eqeerpugut tassa kuummut ikaarikkinnassatit. Kuu taanna soorlu ullaakkut ila timi oqimaakujuttarami ippassaq aamma assoornikuulluta ingammik ullut siuliani takisuumik pisoreernikuulluta assoornikuulluta. Taava ullaap tungaani timi oqimaakujuttoq sanneqqangajaasalluni alunissaq ippinnangajattut. Kuukkut naloraleratta soorlu suna taartortoq. Suna taarneqartoq. Illimut ilaatigut. Aamma kisianni ippassaanngilaq seqinnersuataarami kiassuataarnikuulluni. Pisorissornikuulluta anersaalaartut. Iluarpoq taanna. Taava sineriarlugu tasersuaq qaqqajunnamut qaqigutta Qooruq isikkuigissuaa. Taanna immaqa isikkuiginneq nuannequtaatissuarpaa. Nuannersuaq. Taava aamma ungasianiit takuvarput qaqortoq, uumasoq, sunaana, eqqarsarnangalluni nanoruna qaqungaarmat. Taanna sioqqullugu aamma. Qallunaat taakku marluk ingiaqatigalugit ila. Kinaana apereerataarami pupiulorianarnersoq. Taava fantasiilerpugut. Pupittoraminngooq silaarullutik. Taanna Amerikamiut filmiat Superman i Las Vegas perullugu. Pissusissaasanngimmat pissusilersuataarsimasut. Umimmak qaqillutik ingerlarsarsuataartut. Umimmak qimmiuserpissamamma. Malinngu umimmassuaq pitullugu uumasuusuaraq. Juuna kigutillit katassimapput. Tisuaringa. Inuit tisuaringersimallugu. Filmiliortartoq tammarsimasoq. Kingoqaavani maanissaalu. Taliva utsitivatarsi. Ai, puigaluarpaatak eqqartorujuuvoq. Usimaaqitutsilerpugut. Pittuataarsimasoq. Silaarut. Toqqatsisimasoq. Tassa illarusaartuartarpoq taanna amillarniaraangatta. Qasugaluaqaluta. Aja. Taava, normumut pivugut, unnukkut qulingulersuut ila. Suu. Siunertarigaluarparput, ingerlaqqissasugut, illuaqqap tulliani. Taava kisianni isumaqatigiippugut, sineriarluta ingerlaqqinniarluta. Taava paaseriaratsigu, siallertussanngorsimasoq ila. 3 tiimit sineriarluta aallaqqinniarluta isumaqatigiippugut, siniusapajuusariarluta. Tassa ullaassakku aallarpugut. Tassa massakkut Nerumma illuaraaniippugut, ippassaq unnukkut aqqaninngulersuugunarpoq tamaanga tikippugut, taava ulloq kingulleq tassa ingerlavissarput ullumikkut, silassaq qanoq innersoq Sisimiuni paasiniaratsigu, taava annertuumik siallissangatinnimassuk, taava massakkut tassa makiaarluta, unnuaq pingasoqeqqalersoq makilluta massakkut sisamoqeqqa tassa aqqut kingulleq aallalerparput. Nerummaminngaanniit tassa silamukarujussuussaagut, naatsorsuutigaarput ualimut imaluunniit unnummut Sisimiunut apuunnissarput. Så er din strøm klar. Hallo. Nerummaminngaanniit illuaqqamik aallaat Kuukkunnga ikaaqqaarpugut. Uanga ikaarama taava Anngooq ikaarpoq. Anngooq ikaareersoq eqqartullatsiarpoq assaat inuunermi tupinnaq. Aatsaannguaq ullaakkut timerput oqimaatsorujussuuvoq, iterpugut sinnakitsuararsuunikuulluta suteqasulluta. Taava timerput una naleqqussapalluarikaluppoq 6 tiimit tulliuttut pisoqqinnissatsinnut. Kisianni taava ippernarsuitakkupput. Sialuttu. Tassa aqutaa taanna ila orpikkat siallileriarmat qaaserami taava nissunut qaasernarsilluni. Tassa illuaqqamut kingullermut apuuppugut isikkagut angivikkat, ualu qarlikka. Taavalu illuaraq kingulleq qasuerserfissarput mikinermik atisagullu qaaseriarami assut tujorminakujullu. Suu. Eqqarsarlunga aajua. Sivisuumik tassaniikkusunnanga. Neriullunga sivikinnerpaamik tassaniilaarluta ingerlaqqissalluta. Illoqarfimmi apuutilerluta filmiliortorpoq qasusuungajaavippoq, aatikkusutteraluarluni. Taava tassani kaammattorsuataarparput. Pisorujussuarnikuulluni en sjettedeliinnanngortoq, naa ingerlaqqittariaqarputit. Qujanartumik ingerlaqqippoq. Ii. Nukissaqarluarluarlutik. Siallilereersoq. Tamatta isikkai masalereerput pisulluta aallartippugut. Sialussuaq. Anorlerluni. Kuummimmi assiliteqqaarpugut friskiulluta. Kuukkusanersuaat. Qummut aallaratta. Takisoorujorujor. Taava Joonap oqaluttuarmi aasiilerfigineqartartoq. Majorlugu. Majoriaq. Qerrortusup majoriaq. Majoriaq. Tassa qummukarsuarpugut. Qaqigatta anori. Masassuarluta, masangaaratta pausersinnaanata, ingerlarsuunnavittariaqarluta, iluamillu nerinata, energii paaritulaarpugut ilaa uagut ataaseq, energii silerlugu. Ingerlarsuunnaalluta, naggataani uulissuataarluta. 15 sekundiluunniit pauseraangatta tassa taamaattumik Ingerlaannartariaqartarluta. Sialussuuteqarpunga uanga Kavaajaq. Taanna atorpaataaqarli G1000 Fjällräven atorlugu. Sialussuuteqaraluarlunga maanga apuukkatta Sisimiuni atikka tamarmik masattuinnaavimmarlutik. Arliikka masangaramik oqimaassuarlu. Suna tamarmik masattuinnaammarsinnaasut. Taava ila Kuku aamma ikaartaraluarpugut skuugu peeqqaarlugit, alersuut peeqqaarlugit. Naggataani støvleqaannarlutik ikaaginnarlugu sussa. Ei. Støvlit oqimaassuarlutik. Soorluluunniit imatut kuigaanni imerkuissasoq. Tunumut qiviallattaavagut ilu. Utaqqikummisaartaraluaratta kisianni uulingaaratta ingerlaannartariaqarluta. Ernumanarsingajattalerami naggataani uulingaaratta. Peqqinnarnani tassani ulloq. Anori. Pikkunaq. Tassa sila eqqorluavipparput taakku siulliit tamaasa ila, tassa taamaallaat ulloq taanna apuukkiartorluta. Siallernera anorlernera pisunnitsinnut pikkunarsaataaginnarpoq. Ilungersunaraluarluni. Oqaluttuassarsiffiginnarparput immikkut misigisaqarfigalugu. Suu. Nuanniikkaluarpoq. Anorliinnalermat. Matukkut anillakkutta angerlarsimaffitsinninngaanniit pinngortitarsuaq qanittuararsuuarput nunatsinni. Timersuummik aallussiniarutta timersuuteqarnatuluunniit atuisinnaavugut. Pinngortitarsuaq peqqarniittaraluaqisoq. Nukissanik aallerfigiuarparput siulitta inuussutiginikuuaat aamma uagut massakkut kivulliarsuusuami inuussutigaarput. Taamaammat timersorniaruit, timaallatitsiniaruit, matut pisilatinnguamik pinngortitarsuaq atorluarsinnaasut. Nukinnik aallerfigisinnaasut. Qanorluunniit ittuugaluaruit, sukkagaluaruit, arriikkaluaruit, oqimaakkaluaruit, oqikkaluaruilluunniit, qassinilluunniillu ukioqaraluaruit, timit aalatissinnaagukku, aalatittaruk. Timikkut tarnikkullu pissarsinartorujussuusoq neriorsorpakkit. Qanorluunniit iliorsinnaavutit angerlarsimaffimmi eqaasaalaarlutit. Matukkulluunniit silamut anillallutit pisuttualaarsinnaallutit. Periarfissarpassuarnik ulikkaarpoq, nalunngilara iluarusimaarnartorujussuusoq, neriorsorpakkit ilinnut peqqinnartuusoq. Taamaammat kaammattorusuppakkit timit aalatittaqqullugu. Isumaqarpunga inuiaqatigiittut immitsinnut aperisariaqartugut ukiut qulit 20 qaangiuppata meerartagut qanoq inuuneqarnissaat kissaatigivarput. Ukiut qulit 20 qaangiuppata inuiaqatigiittut ilaqutariittut qanoq inuuneqarusuppugut. tusaamaneqaatigerusupparput uninngaannarpallaalersimanerput imaluunniit tusaamaneqaatigerusupparput inuiaqatigiit nunarsuarmi timiminnik aalatitsinerpaasut peqqinnartumillu inuuneqarusuttut. Takorluulaariarsiuk qanormitaava nuannertigissagaluarpa ukiut 20 qaangiuppata ilaqutariit aneernermik ileqqoqartut ulluinnarsiutigilersimagaluarutsigu qanormitaava nuannertigissagaluarpa. Timersorsimatilluta imaluunniit timimik aalatitsisimalluta qamuuna anersaakka nukittuallattarpugut, peqqinnerulertarpugut, nukissaqarnerulertarpugut ulluinnarni inuunissatsinni eqqarsaatigalugu nuannersut takkuttarput. Taamaammat timersorniaruit imminut inorsanngikkaluarlutit. Suummilluunniit aallartitsinnaavutit illup iluani silamiluunniit timersorusukkuit. Taamaammat periarfissatit atorluakkit periarfissanik ulikkaarputit nunatsinni. Illit taamaallaat nammineq aalajangigassaraat qaqugu aallartissanerlutit. Alloriarneq siulleq ilinniippoq. Taamaammat tunuarsimaarnak aallartinnissinni kingusinaanngisaannarputit. Tassami pinngortinneqarsimanerput una eqqarsaatigillualerlugu tupinnartorujussuullunilu torrallataasorujussuaq. Torrallataassutaasa ilagivaat pinngortinneqarsimagatta timitta paarinissaanik aamma nammineq akisussaaffilerluta. Taamaattumik peqqinnartumik aalassarilluta inuuneqarusukkutta timitsinnik aalatitsinerulertariaqarpugut, tassami illit isumaqarpunga nunarsuarmi nunarsuarmioqatitta inuit milliardilikkaat periarfissarinngisaanik illit periarfissaqarputit, imaasiallaannarlutit angerlarsimaffimminninngaanniit aniguit pinngortitami nipaassuaq pilluarnerlu misigalugu timinnik aalatitseriannaavutit, taamaattumik isumaqarpunga atorluartariaqaripput inuiaqatigiittut tamanna. Ukunani aallakaatitassiani takuarput Illit nunat atorluarniaruk. Illit nunat atorluaruk. Illit nunarivat nunarsuaq manna najukkat atorluarniaruk. Qangarsuaq tikippavut, nunat uku najukkavut. Pisuussutaat atorpavut, pissaneqarfiga